Nika atur para déwa déwi. Wantah kadi asapunika daging atur-atur para déwata déwatine sami. Maring Ida Hyang Samudra Satinuta. Rikalaning mapinunas majeng ring Ida Sang Hyang Baruna. Raris Ida nganikain. Rikala punika raris Ida Sang Hyang Baruna mawacana. Ngrereh Ratun Empas dumun. Duh, déwa-déwa sareng sami, yén asapunika sandang patut I Déwa ngrereh Ratun Pasihin. Sang aku wastane mukti. Mungguing Ratun Empas punika sane mawasta Sang Aku Panjalu. Punika katatuan Ida. Yén buat katatuan I Empas punika mangden I Déwa pawikan. Wantah panrestén Hyang Wisnu. Punika wantah panrestian Sang Hyang Ari duké riin. Mangda Ida kanikayang dados dasar. Wantah punika sané patut nikain mangdén dados pinaka dasar. Nyangga bongkol Mandara Giri tan kakeleman. Punika mangdén nyangga bongkol Mandara Giri, mangdén.